Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! Felis anochi. Un bia mas, danki pa permití nos den boso kas, kuna di trabou, seno di trabou òf boso outo. Yegando kas, bayendo trabou, gosando por ta di e djaweps anochi aki ku parse komienso di un wikènt. Un bia mas, prohibí pa lubidá. Awe djaweps anochi ochor te ku nuebor i manera nos a bin ta bisa nos historia i nos pasado ta forma tur lokual na un dado momento ta biba i ku ta laga krea e sosiedat, e kustumbernan. Nos idiosincrasia, nos cultura. Y den e dianan aki, parti di locual ta nos cultura ta bay wordo celebra. Djaluna awor, e celebracion grandi na momento cu bo ta celebra bo cosecha, locual bo ta bo ta haya di tera. Djaluna awor nos ta wapa, pero mayan celebrando, recordando ora Cristo a muri na cruz. Biernes Santu. Hopi hende bayendo direkshon di Banda Bou pa gosa di e dianan aki i sosegá, pa asina reflekshoná, pa asina otro siman ta un komienso nobo di hopi energia positivo den kalke un di nos responsabilidatnan ku nos tin den e komunidat aki. I nos Promé ku nos bai ku nos tema djawe, nos puntonan di kontakto manera ta kustumber, e selular pa manda sms sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho, nos selular pa bo manda mensahe di teksto 5 18 24 58, nos BB pin di MFK ku ta 29 CBA 135, e BB pin di MFK ku ta 29 CBA 135, e adrès elektróniko pa komuniká ku nos tambe ta nos email adrès info@mfk.an, nos adrès elektróniko info@mfk.an i por sigui nos atraves di media sosial, den e kaso aki Twitter account @GerritSchotte, Twitter account @GerritSchotte, nos Facebook account ku ta facebook.com/SchotteGerrit. Atraves di e página aki tambe nos ta manda dokumentonan, potretnan, videonan ku bosan por skucha. Instagram, ku tambe ta un modalidat pa por sigui nos, ta e adrès ta @GerritSchotte. Instagram, e adrès ta @GerritSchotte. I nos programa ku ta wòrdu di upload tur siguiente dia via di nos kanal di YouTube. Bo ta bai na youtube.com, bo ta teken Gerrit Schotte pegá na otro i bo ta yega na nos kanal i einan bo por haña e grabashon di awe, mañan, den oranan di meinta mèrdia i skuch'el di nobo pa esnan ku no a skucha. Djamars ei último un programa masha hopi komentario, masha hopi mes. Un programa ku un bia mas ta prohibí pa lubidá. Tur lokual ta wòrdu bisá, tur lokual ta wòrdu hasí den nos pais i ku tin hende ta kere ku pueblo ta lubidá. Pero pa yuda nos tur kòrda loke realmente a wòrdu tresé dilanti. E programa aki i djaweps ei, bèrdat, un programa kargá ku informashon, informashonnan di di pasado, pero informashonnan relevante ku na un dado momento ta hopi importante pa abo rekordá tur lokual a wòrdu tresé dilanti, anto awe medida, mas medida. Anto ken ta bezig e medidanan aki? Bai skuch'é. Ripití e programa, laga bo famianan, tur esnan ku ta drei rondó di bo, ku na un dado momento bo tin akseso, laga nan skucha e programa di djamars último ei. Un programa kaminda ku nos a trese Puntonan di pasado. I no ta nos stem, ta nan mes stem. Nan mes stem. Indikando kiko nan lo hasi, pero ta asina nan hasi semper. Para na kantu bati tur hende, semper nan sa nan por mihó. Awor, ta bo ta gobernando, anto mira kiko bo ta hasiendo. Medida i mas medida. I ta p'esei Djarason, otro siman, 3 di aprel 2013, un reunion públiko pa frakshon di MFK ku awe ta representá bo den Parlamento, skucha. Skucha pa na un dado momento nos por yega na un konklushon. I e dia ei, un ta pa nos papia Of sere mic pa abo no por papia. No. Ta juist e dia cu abo su mic ta abri. Paso nos ta escucha. No preguntanan cu tin cu wordo contesta door di nos. No, no, no. Nos ta bin pa nos scucha. Un reunion publico hunto cu bosan. Gilmar Pek Pisas, Monique Kuyers Felida, Amerigo Thodey, Jacinta Constancia. i boso sirbidó Gerrit Francisco Schotte. Reunion públiko, shet or di anochi, Because Entertainment Center. I e reunion públikonan aki ta sigui wòrdu organisá, ta bai bin un tras di otro, na banda bou, na banda riba, mei mei, den bo barionan, kaminda abo bisa nos ku bo ta organisá huntu ku nos pa nos tene e reunion públiko aki, manera nos a tuma inisiativa awor pa djarason awor e ta den Mikos Entertainment, nos lo tei. Un tras di otro e reunion públikonan aki pa nos konsolidá e forsa tras di e pensamentu korekto di tur lokual di bèrdat ta duna benefisio pa un desaroyo duradero den nos pais. P'esei, skucha. Esaki ta e propaganda ku ta pasando pa abo. Huntu ku nos, mobilisá i yega Because Entertainment Center djarason otro siman, 3 di aprel, pa shete or di anochi, pa nos hiba un modalidat. Paso e reunion públiko un ta den parlamento so. E ta den bo kurá di kas tambe. E ta den Because Entertainment Center djarason ku ta bin aki. E ta bai ta den bo bario. Despues di e promé, e di dos, e di tres, e di diesdos, nos lo yega. Reunion públiko tras di reunion públiko, skuchando, uniendo nos forsa di bèrdat p'e pais aki por wòrdu goberná manera ku nos tur tin benefisio na dje. I awe felis, un tata kontentu, awe kompañá dor di mi yu hòmber, Brandon Richard Esteban Schotte, ku a kabia e su rapòrt. Sí, un rapòrt ku ta e kos ku ta hasi kada un di nos komo mayor kontentu. El a upgrade tur e cijfersnan. Pluimpje pa bo. Job well done. T'esaki ta lokual nos tur ke. E difikultatnan ku nos tabata tin dia nos tabata chikitu, unu, nos ke kita nan pa nan, pero e úniko trabou ke tin, e úniko job ke tin pa su mes, no pa mi, pero ke ta hasi mi orguyoso, ta trese. E rapòrt bunita ku mi tin mi dilanti awor aki di su derde kwartal. Keep improving anto job well done. Bo tata ta orguyoso di bo. I awe mi ta traha huntu kuné tresiendo un un programa Prohibí pa Lubidá Otro for di Tur Otro. Awe otro for di tur otro. Pero promé ku nos bai na e tema, skucha i shonnan mobilisá, yama e ruman, yama e bisiña, yama familiarnan, mobilisá, yega ayanan na Because Entertainment Center otro siman tres di aprel, shete or di anochi. Nos lo ta ei pa risibí bo. Kaminda huntu Nos lo papia. Nos lo papia pa nos por yega na consensus. Nan di ta tin dialogo nacional. Awor e dialogo nacional di berdad a cuminsa. Scucha. Kòrsou, t'esaki Ba vota p'e? T'ei subi OB te 9%. A pasa lei di seguro básiko sin kubri bo gastunan di djente ni bril. T'ei subi bo grondbelasting tambe. Awa a subi ku 10%, koriente a subi ku 7.5% i tur kos ta indiká ku e lo sigui subi tambe. Kòrsou, T'esaki ba vota p'e? Djarason dia tres di aprel pa shete or di anochi den Because Entertainment Center. Movementu Futuro Kòrsou ta yama un reunion públiko ku pueblo di Kòrsou. Bin papia, bin ekspresá bo mes, bin personalmente pa interkambiá ku bo parlamentarionan di MFK riba bo situashon i preokupashon. Americo Today Jacinta Constancia, Gilmar Pek Pisas, Monique Koeyers Felida i bo sirbidó Gerrit Schotte lo tei personalmente pa skucha i sali pa bo pueblo. Djarason dia tres di aprel bo tambe ta invitá n'e reunion públiko ku pueblo di Kòrsou den Because Entertainment Center pa shetor di anochi. A pasa medida i mas medida i ainda tin mas medida pa bin. Kòrsou, t'esaki ba vota p'e? Bin firma pa nos aktivá, paso esaki no ta loke nos a vota p'e. Bo parlamentarionan di MFK ke skucha i interkambiá ku abo. Bin pa bo papia, bin pa bo sostené. Kòrsou, t'esaki ba vota p'e? Shownan, tres di aprel 2013, mi ta warda boso pasobra mi ke sa ku si di bèrdat tur lokual ta sosodiendo awor aki, boso a vota p'e. I segun mi, segun mi humilde opinion, nos niun, ni ami, no tabata sa di tur e medidanan aki. Un hende sinta den fòrti inventá un par di medida adishonal fuera di basisverzekering i tambe e AOV, anto presentá nan anto straño no, niun hende no ta bisa nada. Pakete di medida i niun hende no ta bisa nada. Antes, nan ta grita masha hopi mes, di meinta te kaba anochi. Awe, silensio. Nan ta yuda masakrá e pais aki. Anto, den tur pais, den tur pais, ora tin medidanan tin ku wòrdu tumá, nunka no falta un pakete pa stimulá ekonomia. Anto, durante gobernashon di dies di òktober 2010 te ku 29 di sèptèmber 2012, nos a bin ta traha riba sierto proyektonan. I Gerrit Schotte a drenta den politica activo na aña 2007. Pa prome bia riba un lista na eleccion di 20 di april 2007. I no ta prome bia cu publicamente m'a bisa cu solucion p'e pais aki ta k'e pais tin cu crece di e 150 mil habitantenan y bira un pais. di mas o ménos 300.000 habitante. Anto esaki den un lapso di e próksimo 5 pa 10 añanan. Nos tin ku bini ku un maneho di imigrashon. Imigrashon, esnan ku ta bini den direkshon di nos pais. Nos tin ku bin un maneho pa integrashon i frena e emigrashon. Esnan ku ta sali, ku semper bai tin den tur pais, nan ta bai buska un mihó bibá. I ta trese mi promé ku nos bai riba un proyekto ku nos a traha riba dje, na un mensahe ku por sierto a drenta un par di minüt pasá. I mi ta pidi bo, e persona ku a manda e mensahe ora ei, join. 3 di aprel awo, yega Because Entertainment Center. E reunion públiko ta destiná pa abo tambe. I el a bisa mi: "Gerrit Schotte, bon nochi." Mi ta les'é integralmente, sin miedu. "Gerrit Schotte, bon nochi. Gerrit Schotte, bo sa, nunka mi a pensa na bandoná mi pais. Pero awor, si mi tin fuertemente pensá na bende tur kos i hala kita. Pero toch mi ke puntra bo un kos. Bo no por traha un kos, forma un kos, anto benta gobièrnu di Wiels aki abou? Vraagteken. Paso mi no sa ku bosnan ta mir'é, pero ta bin un krísis ku un rebelion pisá riba e baranka aki. Kon nan ta kere por stòp kriminalidat ku tur e medidanan aki? Bo por kria 100.000 parke, pero ora nan sali nan sali parke, bai kas drumi ku hamber, ta tantu bal. Mester benta e gobièrnu aki abou. Pens'é. Danki di a lesa mi karta." Mi kontesta tabata masha simpel. Skucha mi programa di awe. Nos ta kuminsá aki 5 minüt. Kòrda bin e reunion di otro siman, 3 di aprel 2013. Anto m'a bis'é lo siguiente: Si nos tur kore bai afó, buska un mihó bibá, ken ta keda aki? So mi ke sa nos tur. Tin e momentonan ku nos tur tin gan'i kore bai for di e pais aki. Al kontrario, mi ta bisa bo, join e forsa. Bringa huntu ku mi pa nos pais. Paso na final di dia, esaki shonnan ta nos pais. I e persona aki mi ta komprondé su desesperashon i ku ta kondusié pa finalmente trata di hasi kontakto. I e informashon ta yega, e ta yega. E puntonan di kontakto ku nos no ta por nada. Pero, manera m'a bisa, e análisis ku m'a hasi i m'a bisa, shonnan mester bin un reforma elektoral. M'a bisa bosnan, di e programa ku a kuminsá 5 di febrüari 2013 ku Chele. M'a bisa en aquel entonces, nos ta bibando den un sosiedat i un demokrasia parlamentario ku kada 3 luna bo por haña un gobièrnu nobo. Bo ta kòrda? Bo no ta kòrda ku m'a bisa ku kada 3 luna bo por haña un gobièrnu nobo? Awèl, te aki. Te aki. 3 luna a pasa, gobièrnu a bai kas. Awor, berdat, masha mooi praatjes, ku no e motibu ta tal mi doño di trabou, X kos, great. Shonnan, nos tur sa ku ta problema ta tin den Fòrti. I ta problema tin ainda den Fòrti. Nos tur sa. Pero, esei no ta importante. Bosnan solushoná bosnan problema. E problema ta ku nos tur a bisa. En todo kaso, frakshon di MFK. MFK a bisa ku nos no ta kere den un zakenkabinet. Paso te seta, e no un takenkabinet, e un zakenkabinet. Un gabinete di profeshonal. Anto dia bo ke pa un zakenkabinet funshoná, distanshá bo mes for di e poder ehekutivo, stòp di manda riba nan. Stòp di bisa nan ki nan tin ku hasi. Un ta nan babuta pa goberná? Laga nan goberná. Aseptá nan desishonnan. Ora bo ta mete, ta bin problema, nan ta hasi lokual bo ke, awor bo ke kore ku nan. Oke, pero ken ta paga pa tur e barbaridatnan i fenomenonan ku ta wòrdu kreá takenkabinet? Ridicules. Anto manera nos amigu Charles Cooper a bisa, ante el a hasi bofon di e taki kabinet. Taki gabinet. Nan ta e bula di taki pa taki. Ate, dicho hecho. Awaki ta bin taki pa taki, awaki ta bin otro gobierno tobe. I Dios sa kiko tur a worde encamina, ku esaki ta bin reverse back, bolbe bai patras. Pero Pa nos yega n'e realidat di lokual ta kontesé awe na Kòrsou, nos mester bisa e bèrdatnan aki. Mester bisa nan na nan nòmber. Bo sa awe te zaka kabinet? Ate aki, ate resultado. Nan no a goberná ni tres luna, nan a manda nan kas. Ki progreso ta tin den e pais? No. Seri di medida kantá Ku djarason awor ayanan den reunion públiko ku pueblo, nos ta bai papia over di dje. Anto, straño no? Otro siman nèt riba dia sinku di aprel djabièrnè nos ta selebrá 75 aña di eksistensia di e bida parlamentario ku nos pais a konosé. Papiando di nos demokrasia. Mira tur lokual a akontesé den e último tres añanan. Ironia di bida, no a pasa ni tres aña i ya kaba Kòrsou ta bai konosé kuater, e di kuater promé minister. Un periodo ku normalmente mester a dura kuater aña, anto bo mester a konosé un promé minister. Despues lo a bin elekshon i lo bo a konosé e di dos promé minister den e periodo di e promé kuater añanan di pais Kòrsou. Pero no, kosnan no a bai dje manera ei. Kada, manera mi a bisa, kada tres luna, kada seis luna, ki ora ku ta? Ora un asiento haña ta bon ke la rabia, ta tumba un gobièrnu, anto bo ta haña bo na kore kore. Pero pa nos drenta den lokual awe nos ke kompartí ku bo, e pais aki mester krese di e 150 mil habitantenan i bira un komunidat di 300 mil habitante. I nos tin ku boga pa den e próksimo dies añanan esaki sosodé. Pa krea un base mas amplio. Manera nos a bisa den tratamentu di e seguro médiko básiko, ku e idea tras di e seguro médiko básiko general juist ta pa den un fondo bo tin tur e seguradonan pa na un dado momento di bèrdat bo por karga e fondo di salubridat aki pa bo por duna kada un di bosan bosan tratamentu médiko manera boso meresé. Anto, den e parti di e maneho di imigrashon, kaminda e pais ta krese bai den direkshon di dòbel lokual nos ta awa na habitante, e mester ta juist den e klase di edat entre 18 pa 35. Dikon? E klase laboral ei ku tin ménos nesesidat di rekurí n'e fondonan, por ehèmpel, di nos seguro médiko òf n'e fondonan di penshun. Ke men mas skouder pa por karga tur e lasternan kolektivo, krese pa por karga tur e fondonan ku tin den nos pais, Krese den e klase di 18 pa 35 aña pa asina por duna garantia pa esnan ku ta yega edat di penshun por haña kobra garantisá den e fondo di aov nan aov. Ke men. Un bevolkingsgroei, un kresementu di nos poblashon. Amplia e base. Mas kapital laboral yòn ku no tin nesesidat di e fondonan di salubridat, ménos en todo kaso di esnan ku na un edat ta kuminsá hasi uso mas di e fondo aki, i garantia ku p'e próksimo 30 añanan nan no ta yega e edat di penshun, dus nan no ta hasi aanspraak riba dje tampoko. Krea e base di kapital laboral nobo pa tur lokual ta sosediendo i kresiendo den nos komunidat, manera e ampliashon di nos sektor turístiko, e sektor di turismo di krusero, e sektor logístiko ku tin bida, tur lokual ta sosodé den dòk, CPA, rondó di nos rafineria, ayanan na Beulebaai. Dòk, un plan di turnaround ku a wòrdu aprobá na aña 2012 dor di Konseho di Minister tempu nos tabata sintá. Un industria di reparashon di barkunan ku di bèrdat por hunga un ròl grandi den e desaroyo di kapital laboral ku por haña su trabou. Pero invershonnan tambe ku ta sosediendo den henter e kolumna energétiko. No dje manera ke ta sosediendo awor si, di e manera ke tabata planiá promé ku nan a tumba nos gobièrnu. I e realidat ta kuminsá plania kon nos ta kuminsá papia di kuponan di trabou en eskala grandi. Papiando pa e yunan di Kòrsou ku awe na un kantidat grandi ta den eksterior yudando otro ekonomia ku tur e sabiduria ku nan a sabi di prepará nan mes kuné awe. Ke men un maneho di imigrashon, di integrashon den su totalidat i asta mitigá e interes di esun ku ke emigrá bai laga nos for di Kòrsou. I e intenshon tabata ta i ta pa na momento ku bo bini, bo emigrá bin nos pais, i awe mi ta tin e kòmbersashon aki ku un persona ku gusta analisá tur lokual por sosodé. Ora nan ta papia di medida i mas medida, juist gobièrnunan ta prepará un pakete pa stimulá ekonomia. Kaminda bo ta enkurashá, kitando red tape, kitando burokrasia, ku bo ta laga e interes di invershonistanan yega den direkshon di Kòrsou. I preparando e pais aki di un manera ke duradero, e lokual ku nos ke pa ta duradero, ta duradero di bèrdat. I esei ta e desaroyo ekonómiko. P'esei nos a kuminsá prepará un paper, un maneho, pa nos a kambia henter nos struktura di esnan ku ta skohe Kòrsou pa bin biba. Personanan ku tin negoshi den eksterior, pero ku lo tin gana pa nan yunan nase den un pais kaminda nan por siña dos idioma mas, tres idioma mas i por ta asta papia kuater idioma manera hopi di nos awe por. Biba den un pais ku tin bon konekshon ku region, ku geografikamente tin un bon posishon geografiko meimei di Karibe, manera Kòrsou tin. Hafnan, aeropuerto internashonal, por ta hopi deseo di konekshonnan di aerolinia mas ku nos lo ke a kregá, pero n'e momentonan aki un base basta bon pa por konektá bo mes ku práktikamente tur e kontinentenan, tur e kontinentenan mas importante ku nos ta bishitá n'e momentonan aki i ta hasi negoshi kuné. Richt op un instituto pa prepará huntu ku imigrashon pa. Esnan interesá di bin hasi negoshi akinan na Kòrsou, negoshi chikitu, no negoshi grandi, no un invershon manera Sambil i ku por sierto biniendo den direkshon awe di Radio Mas, esta dushi bo ta sinti bo ora bo ta pasa ayanan na Veres. Ma ba mi bentana speshalmente pa mi sinti mi airu fresku, pero pa mi mira un desaroyo real ekonómiko ku ta sosediendo riba nos dushi isla n'e momentonan aki. Infrastruktura ku ta bayendo laira. Pa febrüari otro aña, 2014, dia 11, nos weta apertura di e sentro komersial aki. Esta dushi ora algu realmente ta susediendo den bo pais. Pa bai a empleá un alrededor di 2000 trahadó den e kompleho grandi aki ku a kuminsá i ku lo yega na su final. Krea e struktura pa inisiativanan real di kada un di esnan ku ke aportá nos yunan di tera ku ke bin bèk yega bèk i finalmente solushoná. Bosan sa ku hopi di nos yunan a bai hasi un bibá por ehèmpel na Hulanda. I nan yunan a nase na Hulanda. Bo sa ku un yu di Kòrsou ora e yega bèk Kòrsou i despues ku su yunan a nase na Hulanda, e ta pasa den un kalbario pa su yunan haña e dokumentu di toelating van rechtswege. Fasilitá esaki pa nan. Pa esnan ku ta bin a biba na Hulanda, nan yunan a nase ayananan, ta retorná bèk kas. Kita e red tape ku tin. Esnan ku ke bini for di Boneiru, Sint Eustatius, Saba, Aruba, Sint Maarten, Merka, drenta Kòrsou. Fásil. Pa nun dado momento por konstruí huntu ku nos e totalidat di lokual nos ke logra. I pa esnan ku no ta djaki, pero ke bin duna un kontribushon real na e ekonomia aki, eduká nan. Obligá nan di siña papiamentu. Obligá nan di por komuniká na hulandes. Obligá nan den un plan di integrashon pa nan por siña nos kultura. Integrashon real, konosiendo pa nos no pèrdè e lokual ku nos ansestronan a bai laga atras i ku esaki ta perdurá di generashon pa generashon. Krea ku pa aña 15.000 habitante ta bini Kòrsou en bes di bandoná nos isla. For di paisnan den nos region ku nos ta enfoká pa nan imigrá for di ayanan imigrá bin biba Kòrsou. I trahando tambe pa esnan ku a nase aki ku a bai buska un mihó bibá ayafó retorná base bèk bin kas. Nos kombertí e brain drain kaminda tur aña di nobo nos ta manda entre 400 pa 500 di e mihó serebronan di nos pais bai sigui studia den un proseso avansá, na un dado momento garantisá ku un porsentahe hopi mas grandi ta retorná bin bèk nos pais. I e proseso dje maneho aki ta enfoká den un struktura kolektivo kaminda den e 15.000 habitantenan aki ta empresarionan chikitu nos ta atrayendo bèk den direkshon di nos pais ku ke yuda konstruí e Kòrsou nobo ei ku nos tur ta deseá. I nos a stipulá kaba den e plan aki un maneho ku falta. Bo por kritik'é, e no ta final ainda. Nos por inkluí ingredientenan ku falta i mehor'é. Bo mester tin edat entre 18 pa 35 aña. Bo mester tin minimal opleiding di mavo. Bo mester tin un. plan komo empresario chikitu pa bo por ta pará riba bo mes, zelfstandig. Bo mester tin un plan komo entrepreneur. Bo mester tin un verklaring di salú. Bo mester tin un seguro privá òf bo ta partisipá den e fondo di e seguro médiko general. Ku ya kaba nos a pèrdè un chèns grandi en bes di a pasa e lei pa un seguro médiko general. Nò, el a para bira un seguro médiko mas i sin djente, sin bril. Un verklaring di buena kondukta i un toelatingsfee, un pago di 10,000 dòler pa bo drenta Kòrsou pa e promé aña i e próksimo kuater añanan bo ta paga 5000 dòler pa aña. Nota esakinan, nota nan. Mi ta bolbe ripití, edat entre 18 pa 35, opleiding minimal di mavo, un plan kaminda bo ta bin krea un empresa chikitu, un ondernemingsplan, un deklarashon di salú, un garantia ku bo tin un seguro privá médiko òf bo ta bin partisipá den e seguro si e tabata general, nos ziektekostenverzekering general, un verklaring di buena kondukta i finalmente un fee. Un fee di 10,000 dòler pa e promé aña i pa e próksimo kuater añanan kada aña bo ta paga 5000 dòler pa aña. I un dokumento ku bo ta firma ku binnen den e promé sinku añanan bo por papia Papiamentu, bo por papia Hulandes, anto ba prepará bo mes ku e kultura di Kòrsou kompletamente integrá i bo ta kla pa pasa un èksamen pa bo kalifiká tambe ku un bon resultado. E proseso aki ta duna bo komo persona nobo ku a bin biba na e pais aki, huntu ku Ministerio di Hustisia, riba rekomendashon di un un instituto nobo ku nos ta krea huntu pa por karga henter e proyekto aki, nos ta duna bo sinku aña di pèrmit di estadia i sinku aña obviamente pa bo laborá. Pero bo no por bai laborá pa un kompania na Kòrsou. Bo mester ta un eigen onderneming. Bo mester ta un persona ku a bini pa krea bo outosubsistensha den e pais aki. Òf bo por partisipá den un onderneming kolektivo i traha nan. Pero bo no por drenta den loondienst serka niun hende. No ta esei ta e inisiativa di e proyekto aki. Despues di e sinku añanan ku bo tabata tin estadia legal di estadia i tambe pa por laborá, bo por kalifiká pa pasa den e proseso di haña e Nederlanderschap. Esei niun hende no por kita fe bo, pero si bo no pasa den e proseso ei eksitoso, bo ta bira un bia mas un persona ku lo por wòrdu deportá. Pero esei bo ta agrí for di komienso. Nos a traha e reglanan eksaktamente pa bo sa t'esaki t'e plan di imigrashon den direkshon di Kòrsou. Pero si bo a nota e montonan i bo ta kòrda ku e meta aki ta un meta p'e próksimo añanan, tur aña 15,000 habitante bini direkshon di Kòrsou, imigrando pa bin biba akinan na Kòrsou, dunando garantia ku nos ta krese di 150,000 habitante i yega na 300,000 habitante. Awor aki, mira kon Spaña a traha un plan di imigrashon. Awe, bo ta invertí kumpra un kas i bo ta haña pasport spañó, ku ta duna bo entrada na Union Europeo. Mira e plan di imigrashon di presidente Obama, ku un par di siman pasá a hasi impakto sigur den e mundu latino. Kaminda awe, un kolombiano ta yega embahada di Merka na Bogotá i den ménos ku un ora e ta haña un visa. pa dies aña pa por drenta Merka. Shonnan, paisnan grandi, kontinente grandi, poderoso, a realisá ku den e plan di medida mester tin un plan ku ta stimulá ekonomia. Unda nos mentenan a keda? Unda nos mentenan kreativo a keda? Ban n'e sifranan bèk. Bo tin ku paga 10,000 dòler komo toelatingsfee e promé aña i p'e kada un otro un kuater añanan ku bo ta haña bo pèrmit di estadia i pèrmit di trabou komo un ondernemer nobo den nos pais. Bo ta partisipá i bo ta krea e oportunidatnan ku abo mes ke i e motibu pakiko realmente abo ta imigrá. Durante e próksimo 15 añanan, si nos logra atraé 15,000 habitante kada aña ku un plan di imigrashon realmente atraktivo, Den dies aña shownan nos tin 150,000 habitante ku a bini Kòrsou. Ku a paga kada un 30,000 dòler. 10,000 dòler p'e promé aña, 5,000 dòler p'e di dos, 5,000 dòler p'e di tres, 5,000 dòler p'e di kuater aña i finalmente p'e di sinku aña 5,000 dòler mas. Total 30,000 dòler. Den un periodo di dies aña, 150,000 habitante, pero laga nos kohe un espasio di tempu. Pensa huntu ku mi. Laga nos hasié 15 aña. Nos no a logra e target di 15,000 habitante pa aña, pero nos a logra 10,000 habitante gemiddeld pa aña den 15 aña. Den 15 aña nos a logra 150,000 habitante, ku tur a paga den un fondo speshal e 30,000 dòler. Ban mal e or. 150,000 habitante biaha 30,000 dòler. Sa kele? Den un periodo di aña 2013 pa aña 2028 nos a yega 150,000 habitante. Tin mas hende di edat di 18 pa 35 aña a drenta Kòrsou, a kuminsá aportá na nos ekonomia, a kuminsá paga den tur e fondonan, AOV, AWW, esun di basisverzekering, AOV. Hendenan ku no tin mester por ta di bishitá un dòkter, manera abo ku por ta yega edat di 70 òf 80, pero ku no por tende kada be di gobièrnu ku no tin sèn pa kubri bo gastunan médiko. Krea e generashon ei ku di bèrdat ta drenta nos pais, resolvé e problemanan. I bosan sa kiko e total di 150,000 habitante bia e 30,000 dòler aki ta nifiká na sèn? E ta nifiká 4,500 mion dòler. Sí, 4,500 mion dòler nos lo por produsí ku un maneho di imigrashon. I no duda ku Merka ta hasiendo mesun kos. Na momento ku e kolombiano, kolombiana ta bishitá embahada di Merka na Bogotá p'e visa, e ta paga. Bo ta maginá bo un pais manera Colombia kaminda tin por ta pa aña 3 miyon kolombiano tin interes di biaha bai Colombia pa motibunan di turismo, anto nan ta paga entre 100 pa 150 dòler pa un visa? Ta esaki ta e kosnan ku ta generá ingreso atrabes di embahadanan rònt mundu. Pa ken? Pa bo gobièrnu. Wèl nos tin ku hasi mesun kos. En bes di kansa kana pensa mas medida pa bati nos pueblo ku pa kolmo lamentabelmente mi tin ku ta e bosero ku un bia mas preis di gasolin manera mi a bisa djamarsi ei ta bai subi. Mogas 95 ta bai di dos 18 ta bai dos 44. Manera bo pasa bo weekend di Semana Santa djamars dos florin ku 44 sèn pa gasolin. Anto diesel ku ta un 98 unu awor aki. ta bai bira dos florin ku diestres sèn. Semana Santa pasa, ata bo regalo. Anto, kiko gobièrnu ta splikando? Kiko ta e alternativanan pa futuro? Tin mas mulina di bientu ta biniendo? Tin mas energia alternativo ta bai wòrdu kreá den e pais aki? No, shownan. Nan ke fia 800 miyon florin, anto nan ke sigui invertí den mas planta di produkshon di koriente i awa a base di diesel. Pero ban bèk. Ban bèk na plannan kaminda ora tin kreatividat, ora hende ke pensa kon krea sèn den kaha di gobièrnu, shownan, no semper esaki ta atrabes di subida di belasting. Pero ya, shownan, bo mester ta nasé. Bo mester ta e polítiko ku ta pasa kas pa kas buska bo voto di konfiansa. Anto bo mester ta e polítiko tambe ku no ta kambia manera Huda. Korekto? Bo mester ta e polítiko ku no ta kambia i juist bira e Huda ku despues ke haña bo poder atrabes di bo foto, awor e ta bai bati bo manera Huda. No por. Bo tin ku keda konsistente i bo tin ku ta konsekuente ku lokual bo ta prediká. Pero, ban bek, 150 mil habitante den e próksimo diesinku añanan ku kada un a paga un fee. Di mes, e yu Kòrsou no ta paga e proseso aki, mi ta papiando di esnan ku no ta djaki pero ta interesá di bin imigrá i bin biba Kòrsou pa duna un kontribushon. Un famia kanades, un ehèmpel, ku tin un negoshi pero graag lo ke biba den un pais kaminda su yunan por siña dos òf tres idioma mas. Ku ke biba den un pais kaminda geografikamente, sentralmente bon posishoná. Kòrsou, un pais ku hopi ta bishitá i ta namorá di dje. Nos ta haña den nos kaha 4500 miyon dòler ku un pakete juist pa stimulá kresementu di e pais aki. I nos a kuminsá pensa ya kaba kon nos ta invertí parti di esaki. 2% di e 4500 miyon dòler aki atrabes di e instituto spesial ku ta haña tur e fondonan aki lo bai promové nos pais den eksterior. 2% ta bai pa promoshon dje nòmber dje pais aki. 90 miyon dòler. 2%. 90 miyon dòler pa yuda promové e totalidat di e nòmber di e pais aki. 8% di dje ta bai pa kombatí pobresa di bèrdat. Plan nashonal pa desaroyá nos barionan. No un bario pa aña. Anto nos tin 150 bario ku un retraso sosial ekonómiko. Shonnan, dies 15 bario pa aña. Pa den un lapso di dies aña nos buta nos barionan n'e nivel di aseptashon ku awe kada habitante den e pais aki meresé di tin. 8% ta nifiká 360 mion dòler invertí den kombatí pobresa atrabes di Plan Nashonal pa Desaroyo Bario. 20% nos ta manda kaha di gobièrnu pa e disidí kiko e ta hasi ku esei. 20%, 900 mion dòler pa kaha di gobièrnu p'e stòp di ferfelá bo ku mas oumento di belasting. 30% pa paga e debe nashonal dje pais aki. 30%, 1200 mion dòler pa likitá e debe di e pais aki. Anto aki sí mi ta papia di un gezonde startpositie. Mi ta hasié sero, shownan, sero. No di 5.4 miljard bai 1.8 miljard. Mi ta hasié sero. 30% pa paga debe nashonal di nos pais. Anto 40% nos ta invertí den proyektonan duradero, infrastruktura, enseñansa, salubridat públiko, veiligheid i, esun mas importante, energia. Invertí pa renová tur e plantanan di produkshon di awa i koriente ku e último generashon di energia sostenibel pa abo. Akinan na Kòrsou, na nos kasnan, stòp di paga e preisnan ekstremadamente haltu ku awe nos ta pagando pa un kùp di awa i un kilowatt di koriente. 40%, 1.8 milyard, 1800 miyon dòler ku ta bai pa nos pais. Anto, shownan, nos ta hasi e maneho aki konosí, pero nos ta analisá tambe inisiativanan eksistente ku nos tin, manera e pensionadoregeling, un regeling pa hubiladonan ku nos tin spesialmente ku ke skohe Kòrsou komo nan kas òf nan di dos kas pa bin biba na dje. Òf e regeling ku yama de regeling investor permit, di esun ku ta bini pa invertí den e pais aki. Nos ta hasiel un pakete atraktivo den su totalidat. Huntu kuné nos ta hasi e kambionan nesesario pa por sostené e nesesidat di e merkado laboral dje pais aki. I, manera m'a bisa bosan aworat ei, nos ta agilisá i fasilitá e proseso, foral p'e yunan di Kòrsou ku a bai Hulanda, keda biba, nan a prokreá, nan yunan a nase einan, anto awe nan ta pasa un kalbario pa nan por registrá nan yu akinan na Kòrsou. E toelating van rechtswege ku ta konta p'esnan ku a nase na Hulanda, pero ta ku ta yunan di mama òf tata yu di Kòrsou. Ke men, nos tin trabou, nos tin ku analisá nos leinan eksistente ku nos tin i nos tin ku hasi uso di un pakete di un lei di imigrashon simplemente pa nos krea fondo den e pais aki. E ta posibel. Paisnan ta hasiendo n'e momento aki rònt mundu. Spaña, ku ta den un reseso ekonómiko pa un par di aña kaba, ta bendiendo n'e momentonan aki nan pasport, nan nashonalidat, interesando esnan ku ke kumpra un kas na Spaña, invertí. i haña garantia di mas ingreso den ekonomia, den e merkado di kasnan ku ta wòrdu bendé, den real estate ayanan na Spaña. I obviamente nos no tin un nashonalidat pa nos por pensa e maneho aki rondó di dje, pero si nos tin e derecho di un pèrmit di estadia i di un pèrmit di trabou ku nos por disidí riba dje. I ku shonnan e tin un balor ku den sinku aña e ta bal su 30 mil dòler. Trankilamente kita e red tape, laga e proseso kana i e garantia ta ku nos ta amplia e base pa nos por kita hopi dolor di kabes for di mapa. I sigur garantia ku tur e fondonan ku juist, manera nos a bisa, manera frakshon di MFK den e proyekto di lei di basisverzekering a bisa e gobièrnu ku a entregá retiro ayera, no pasa e lei aki di e estado ke ta. No pas'ele. E lei aki ta karesé di demasiado ingrediente p'e por funshoná di bèrdat bon p'e komunidat aki. Maria, Nan a kaba e proyekto di lei, nan a pas'ele, anto de paso ora nan a pas'ele, nan a aseptá ku nan tin ku bin ku un reparatiewet. Pero nan a entregá retiru, ban wak ta ken awor ta bai bin ku e reparatiewet. Shonnan, den e proseso aki ta imposibel krese na un kapasidat di kasi dòbel di lokual nos ta awe sin obligá esun ku bin biba aki. di integrá su mes siñando nos bunita idioma Papiamentu, dunele tambe den e pakete e hulandes i de paso e totalidat di lokual e kultura di nos komo yu di Kòrsounan ta biba i selebrá tur dia akinan na Kòrsou. Di mes, e kosnan malu, e mal ehèmpel ku nos tin, mi n'ke pa nan siña esei. Mi ta papiando di e kosnan bon, e papaya stobá, e e yòrki, e tutu, tur e kosnan aki, e seú, e karnaval, e kultura den su totalidat, nos historia, nos ansestronan. Esnan ku a bringa di bèrdat p'e pais aki awe por trata nos tur di un forma igual. E kultura, e parti ei, nan mester siñ'el. I nan tin ku pasa un eksamen. Nan mester pasa un eksamen. E inisiativa aki mi ta trese awe dilanti E no ta kla, e falta, e falta diferente kos. Pero nos a kuminsá dokument'é, nos a kuminsá but'ele riba papel, pasobra ta kreatividat, ta sistemanan pa en bes di mi bisa bo ku mi ta bai hinka mi man den bo pòtmòni, ta maneranan pa nos por krea, krea finansas. Sinti ku mishi ku bo i de paso solushoná masha hopi problema ku nos tin den nos pais. I tin diferente kos ku nos tin ku hasi. Nos tin ku kambia landsverordeningnan, leinan ku nos tin eksistente. Nos tin ku hasié pa finalmente nos por yega n'e totalidat aki. Pero awe, manera m'a bisa bosan na komienso, mi kier a kompartí e pensamentu. Ku ora tin kreatividat. Ku ora bo ta pensa out of the box. Ora bo mente, bo ta permitiel e pensa pafó di e kaha, pafó di lo regular. Lokual ku nos ta hasi tur dia, ideanan ta nase. Obama, Presidente Obama kaba di hasiel e. Asta den e plan di imigrashon na Merka, e familiar di esun ku a imigrá wardando riba su pèrmit por keda Merka i su famianan por bishit'ele di un forma mas fásil. E ta bira elegibel pa visa di un manera mas fásil. Shownan, Paisnan ku na airport awe bo ta sinti ku praktikamente bo ta wòrdu skrutiná tur dede. Wak den e kamera, wak e wowo. Mira, ki un par di dia nan ta bisa nos pasa un DNA test promé ku bo pasa imigrashon. Mira kiko a pasa un par di siman pasá. Un pakete di imigrashon pa fasilitá juist p'e hende sinti su mes na kas den e kontinente norteamerikano. Anto akinan na Kòrsou, e úniko kos ku nos ta tende ta e mesun 150 mil habitante. Tur mi problemanan finansiero ku mi tin, mi ta e busk'é den bo saku, den nos ku nos. Nos ke pretendé di krea mas ingreso den kaha di gobièrnu. I manera mi a bisa, durante último seis añanan, E pais aki mester krese di 150 mil habitante bira 300 mil habitante, por lo muy menos, den e próksimo 10, 15 añanan. I e motibu ta masha simpel, e ta tur lokual m'a kaba di konta bosan den e último ora. I manera m'a bisa awe, un programa otro for di otronan. Paso kere mi, e programa aki no ta pa mi promove descordia, no ta pa mi promove odio, no ta pa mi promove pleitu, no ta pa mi promove nada di e kosnan negativo nei. Al kontrario, ta pa ta prohibi pa lubida tur lokual a pasa den nos historia i a bira nos pasado, pero ku awe ta hunga un ròl den realidat di bo bida, di mi bida, di nos bida. I bo no por sigui haña gobièrnunan ku abo no a skohe, bo no por sigui haña gobièrnunan ku abo no a vota p'e, ku ta bin disidí i ta bin prepará kon bo futuro lo pinta mañan. I ta p'esei, djarason awor, tres di aprel, mi ta warda abo, pasobra segun mi, tur lokual nos a eksperenshá den e último tres lunanan i nan konsekuenshanan di nan desishon, no ta lokual boso a vota p'e. I ta p'esei ta prohibí pa lubidá. Hopi informashon den poko tempu, pero e esensia di e verhaal ta nos tin ku krea un maneho di imigrashon, un maneho di integrashon, un maneho di emigrashon. Limitá esnan ku ke bandoná e isla pa motibunan obvio, pa motibunan di bai buska e mihó bibá afó, pa motibunan di a kansa di buska un trabou riba nos dushi tera sin por keda kla. Krea kuponan di trabou na gran eskala ku un maneho deliniá ku finalmente ta resolvé e desaroyo duradero ku nos tur ke pa nos dushi isla ku yama Kòrsou. Danki un bia mas pa a permití mi drenta den boso seno, den boso kas, den bo outo òf den bo kuna di trabou pa mi por a share ku bo ideanan ku ta brota i ku mi ta kere awe ku presensia di mi yu, presensia awe di mi yu hòmber di dieskuater aña, mi ta sinti mi mes mas motivá di papia kon mi por garantisá nan tur, nan tur ku awe tin e edat ei i ta pensa kon e futuro di mañan aki na Kòrsou lo ta. Aki binti aña, nan lo diskutí over di e mesun problemanan ku nos ta diskutí awe? Nan lo diskutí riba e fondo di penshun di aov? Nan lo ta diskutiendo over di ku no tin plaka den e fondonan di salubridat públiko pa por paga esnan ku a bai nos dilanti pa nos ku a bira i yega edat di penshun n'e momento ei? No, esaki no por ta e diskushon aki binti aña. Ta p'esei e akshon ta awor. Ban aktivá. Ban manifestá. Pa tur hende komprondé ku nos idealnan ta enfoká di un manera totalmente diferente di lokual nos a bin ta eksperenshá e último tres lunanan. Mi ta dispidí mi mes un bia mas, boso sirbidó Gerrit Francisco Schotte, lider di Movementu Futuro Kòrsou, awe atrabes di e programa Prohibí pa Lubidá. Bon nochi. Ancestronan preocupa, mi ta invoca boso pa escolta y yuda nos emancipa, sin odio ni venganza.